Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Yang kami hormati beliau Romo Yai Hadur Ihsan ingkang sampun hadir pada majelis pagi hari ini. Yang saya hormati beliau Dr. Kiai Haji Muhammad In'am Muzahidin Masyhudi MA. Yang saya hormati beliau Haji Nur Fuad Sarjana Agama. Tak lupa pula kepada para jamaah bedah kupas buku panduan haji dan umrah karya Kiai Haji Soleh Darat As-Samarani pada kesempatan pagi hari ini. Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa puji dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas berkah limpahan rahmat, hidayah serta inayahnya kita dapat berkumpul bermuajah bil ma'ruf di acara bedah buku, kupas buku panduan haji dan umrah karya Kiai Soleh Darat As-Samarani yang telah diterjemahkan oleh beliau Haji Nur Fuad Sarjana Agama. Salawat ma'asalam Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Semoga selalu tercurahkan keharibaan junjungan kita Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita tergolong umatnya yang akan mendapatkan syafaatnya di yaumul qiyamah. Amin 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 ya rabbal alamin. Pagi hari ini saya di sini sebagai narasumber, sebagai moderator, ingin membacakan susunan acara pada kesempatan pagi hari ini, yaitu pembukaan, yang kedua uraian atau mungkin sambutan yang akan disampaikan oleh beliau Haji Nur Fuad Sarjana Agama, dilanjutkan beliau Kiai Haji Muhammad In'am Muzahidin Masyhudi, dan diakhiri oleh beliau Romo Yai Hadur Ihsan. Mengawali acara pada kesempatan pagi hari ini, marilah kita buka dengan bacaan Ummul Kitab di ridha ilahul syafaati Rasulillah Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillahi lana wa lahul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin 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 ya rabbal alamin. Semoga dengan Ummul Kitab tadi acara pada kesempatan pagi hari ini berlimpah berkah manfaat di dunia wal akhirah. Amin Allahumma amin. Untuk selanjutnya yaitu sambutan oleh beliau
Haji Nur Fuad, sarjana agama, sepenuhnya waktu dan tempat kami persilahkan. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Ingkang kula hormati Romo Kyai Hadur Ihsan, yang saya hormati pula guru, sahabat, sekaligus adik kelas Dr. Kyai Haji In Abu Saidin. Jadi syukur alhamdulillah pagi hari ini kita bisa melaksanakan hajat yang sebetulnya juga sudah relatif lama, beberapa bulan yang lalu. Terinspirasi dari semangat dan giroh Kiai Haji Soleh Darat bahwa betapa pentingnya ilmu ketika kita ingin melaksanakan amal ibadah, sehingga beliau menurut riwayat dalam penulisannya ini juga dari banyak kitab yang disampaikan oleh Mbah Soleh itu tidak lain adalah bagaimana mengawamkan ilmu yang itu barangkali susah. Kalau zaman Mbah Soleh itu dari Arab menjadi Arab Pegon sehingga banyak masyarakat bisa memahami. Nah, konteks sekarang itu kitab-kitab Mbah Soleh itu cukup luar biasa dan itu menjadi panduan yang saya kira cukup penting untuk hari-hari ini. Tetapi keterbatasan umum untuk bisa memahami Arab Pegon inilah yang kemudian menginspirasi untuk menerjemahkan Arab Pegon ke bahasa Indonesia. Karena waktu-waktu ini kalau kita lihat generasi sekarang itu kan lebih banyak, mereka lebih familiar dengan bahasa Indonesia, kecuali mereka yang memang berbasis pesantren itu sudah sangat akrab dengan bahasa Arab maupun Arab Pegon. Nah, itu yang pertama. Yang kedua, ya ini sebetulnya ya. Satu sisi enaknya punya guru yang di kelas itu begini. Jadi kalau dapat perintah, saya tidak bisa menolak sebagai guru. Kemudian sebagai kakak kelas, ketika saya minta tolong kepada adik kelas juga dimudahkan. Jadi gitu. Jadi sepulang haji kemarin ya, waktu kebetulan PH Hadur ini dilalah, ini juga penyemangat saya Pak Yai Inam. 2 tahun yang lalu kira-kira saya sempat sowan Pak Kiai Hadur, saya itu punya hajat untuk bisa pergi haji, ini gimana caranya ya. Sementara kalau lihat daftar tunggu itu begitu panjang gitu. Terus bertekad aja, ya sudahlah diniati saja begitu. Akhirnya 2 tahun berikutnya di tahun 2018 kemarin itu bisa itu bareng-bareng dengan Pak Kiai Hadur. Beliau pemimpin kloter saya. Sehingga kalau tidak ada beliau mungkin saya nggak tahu arah di Mekah itu mau kemana, mau ngapain. Karena manasik-manasik yang terjadi yang saya ikuti selama ini juga mungkin itu secara fikih dijelaskan, kemudian situasi di Mekah secara umum dijelaskan. Tetapi situasi di lapangan itu sangatlah berbeda. Terutama kalau kita ingin melibatkan batin kita, berhaji itu seperti apa yang itu kita bisa benar-benar merasakan sebagai batiniahnya. Nah, kalau kita tidak tahu makna-makna tawaf, makna kemudian sa'i, makna wukuf di Arafah itu seperti apa, barangkali resapan penghayatan kita dalam beribadah itu juga menjadi kurang. Nah, beruntung saya waktu di Mekah kemarin didampingi oleh Pak Kiai Hadur, sehingga yang saya tidak tahu langsung saya tanyakan saja sama beliau. Dan alhamdulillah pagi ini beliau bisa meluangkan waktu untuk bisa mengupas dari secara kontekstualnya hari ini. Karena kalau kita membaca kitabnya Mbah Soleh Darat itu abadnya kan abad
ke-18-19. Sehingga untuk dikontekstualkan dengan abad ini barangkali ada beberapa hal yang itu sudah tidak relevan, atau apa yang sampai hari-hari ini juga masih sangat relevan. Nah, di situ nanti insya Allah Pak Kiai Hadur akan mengupas ke sana. Dan ini yang saya temukan ketika proses menerjemahkan dari kitabnya Mbah Soleh itu adalah betapa beliau itu sangat teliti, sangat serius untuk bisa menggabungkan, berhati-hati sekali bagaimana orang beribadah itu bisa menjaga antara syariah dengan tasawufnya. Jadi tidak semata-mata haji itu hanya melaksanakan syarat rukun begitu saja, tetapi bagaimana beliau itu mewanti-wanti dari kehalalan bekal yang dipakai, kemudian dari kelurusan niat yang itu mesti ditanamkan oleh calon jamaah haji, kemudian kehati-hatian dari menjaga kesucian, termasuk yang tidak kalah penting adalah kehati-hatian dalam beradab, termasuk beradab ketika di Mekah, beradab ketika melaksanakan ibadah haji, menjaga ihramnya, karena ada konsekuensi yang luar biasa ketika orang berihram kemudian tidak tahu ilmunya. Nah, ketika apakah dia sah berihramnya atau tidak, atau kemudian kapan dia harus menyempurnakan ihramnya. Karena kalau ihramnya itu tidak sempurna, kemudian hajinya itu batal. Sementara hal-hal yang mengharamkan, hal-hal yang diharamkan ketika berihram itu dia tidak ketahui, misalnya sampai menikah atau kemudian menikahkan, itu kan tidak boleh ketika berihram. Sementara ketika hajinya itu tidak sempurna, itu berkonsekuensi, maka ihramnya kan belum berhenti. Nah, ketika ihramnya belum berhenti itu seharusnya dia tidak boleh untuk menikahkan atau justru menikah. Nah, Mbah Soleh dalam kitabnya itu cukup berhati-hati di situ menjelaskan bagaimana agar seorang yang hendak melaksanakan ibadah haji itu harus benar-benar tahu ilmunya. Nah, saya kira itu, sehingga inilah yang menjadi penting. Apa yang dituliskan oleh Mbah Soleh di dalam kitabnya Manasikul Haji wal Umroh itu ada sisi-sisi yang memang dari pengalaman pribadi itu tidak saya dapatkan di dalam proses manasik yang biasa, tetapi di dalam buku beliau juga saya temukan. Nah, ini juga cerita Yai. Mungkin ini juga menjadi, insya Allah ini menjadi berkah dan anugerah juga. Jadi ketika di Mekah itu dilalahkan, di era sekarang itu kan era streaming. Nah, Pak Yai Inam itu di saat-saat musim haji itu beliau mengkaji juga kitabnya beliau, kitabnya Mbah Soleh yang soal manasik haji ini. Disitulah saya kemudian dapat tambahan inspirasi lagi, dapat tambahan panduan lah ketika harus berhaji itu. Nah, kembali lagi, kalau punya guru yang adik kelas enaknya begini, saya tidak tahu langsung tanya saja, ini kalau saya di Arafah mesti ngapain saja ya gitu. Langsung dibalas kan gitu ya, langsung dibalas, ya sebaiknya membaca kulhu sampai 1000 kali misalnya gitu. Wah, saya percaya aja pokoknya waktu itu ya sudahlah, saya tekati melakukan itu. Setelah saya buku terjemahannya ini, oh ternyata di sini sumbernya. Jadi ketahuan sumbernya. Tapi syukur alhamdulillah kita berniat bahwa setidaknya minimal bagi warga Semarang khususnya, warga Jawa Tengah khususnya yang hendak melaksanakan ibadah haji, memang niatan awal yang mendorong saya di samping support dari Pak Kiai Inam ini sudah dijalankan saja. Pokoknya insya Allah dapat restu gitu. Sudah saya jalankan saja begitu untuk bisa menerjemahkan, meskipun sangat terbatas ilmu yang saya punyai. Modal saya hanya belajar dari diniyah dulu ya. Itu saja saya tekati, tapi dengan komitmen memang kalau saya tidak bisa nanti saya akan tanya langsung dengan Pak Kiai Inam. Nah, karena kan memang bahasanya kan Jawa
masa itu juga gitu. Nah, abad 18 itu. Sehingga untuk konteks penerjemahan Jawa konteks hari ini kan apa ya lah, itu perlu saya telusuri aja. Ada beberapa kata atau beberapa kalimat itu ya memang membutuhkan penelusuran juga. Tapi alhamdulillah semuanya kemudian dilancarkan atas berkat Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan ini bisa menjadi persembahan bagi warga Semarang, warga Jawa Tengah khususnya, dan lebihnya mudah-mudahan ini bisa menjadi rujukan ke depan bagi calon jamaah haji Indonesia ke depan. Karena saya pikir ada mutiara-mutiara di situ yang menjadi khas dari Mbah Soleh Darat sebagai panduan uji dan umroh. Saya kira itu nanti untuk lebih jelas bisa dikupas oleh Pak Kiai Inam dan Romo Kiai Hadur. Kurang lebihnya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa sekali. Begitulah bagaimana sangat berharga atau bermanfaatnya buku ini, karena lompatan lebih jauh, karena memang karya-karya dari Leni Soleh itu Nanti buka surat. Lagi anak sak jam kan nyanda 2 jam kita maksud berarti lagi kalau ngantor jam misalnya saya jadi ini kelebihan 10 menit ya, berarti dari sini saya terus ini terus pertanyaan seberapa jam kita setengah jam Ya jauh. ini waktu lagi kalau lebih 10 menit jam kerja nih. Terus selanjutnya kepada beliau Dr. Haji Muhammad Ibnu sudah menjadi waktu dan tempat semoga saya bersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Ya hadir ihsan yang kami muliakan, Mas Fuad Al-Haj yang kami muliakan, sedaya ingkang rawuh wonten ing majelis rahimakumullah. Pagi ini kita akan ngaji kitab Manasikul Haji wal Umroh. Ini salah satu kitabnya Kiai Haji Soleh Darat dari 15 atau 16 karya beliau yang telah kami temukan di Kopi Soda. Ini yang terbaru, kami menemukan kitab Faidur Rahman ikan jilid kalih ya, yang belum beredar di masyarakat. Insya Allah nanti kita share ke masyarakat. Kita temukan yang jilid 2 dari surah setelah Al-Baqarah namanya Ali Imran atau sih. Karena yang beredar itu hanya juz 1. Kita ngoprek-ngoprek kemana-mana itu sounding siapa yang punya ini, kayaknya mau kecekel ini. Insya Allah nanti kalau sudah dipegang Kopi Soda nanti kita share ke masyarakat. Ini salah satu karya beliau yang diterbitkan di Bombay. Bombay ini pundi Pak? India, Masjid Agung Idul Sidik. Jadi kantos luar biasa. Ini zaman sewahu kok mau tekan India nih. Ada karya beliau itu yang diterbitkan teng Istanbul ya. Kitab Plato Ifutoharoh wa Asraul Sholah. Ini Istanbul Turki. Ya Allah. Ki zaman semono kok iso tekan Istanbul. Menurutku kalau ini orang luar biasa beliau ya. Kalau tekan Istanbul niku 2014 wingi niku mawon untuk proyek. Nah, orang untuk proyek kan orang. Lah iki Mbah Soleh Darat iso terbit ki tekan Istanbul, Masya Allah. Nah, yang ingin saya sampaikan nanti berkaitan dengan hal-hal yang ada di kitab ini. Nanti juga akan dilengkapi oleh Yai Hadur, termasuk nanti kula suwun Yai Hadur karena hampir tiap tahun nih. Saya haji 2008, beliau juga jadi TPI daringan dari PCNU, jadi pembimbing PCNU juga beliau 2008 sampai 2018 berarti wis puluhan tahun. Makanya mulai 2004 ya. Pokoknya nanti kula suwun Pak Yai Hadur nanti menjelaskan hal-hal penting sing kita sepele tapi penting ning ora legewo bagi jamaah. Nah niku sangat penting ya. Nah, karena beliau pembimbing tiap tahun, hampir tiap tahun jadi pembimbing. Udah punya KTP Mekah ya? Nah, KTP Mekah. Hampir punya KTP Mekah. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, Kiai Soleh Darat mengawali dengan tulisan begini: utawi haji lan umroh iku rukune Islam ingkang kaping 5 lan ya iku fardhu karone saumur sepisan. Nah, ini perlu dipahami bahwa haji dan umroh itu hanya satu kali. Haji sepisan, umroh sepisan. Nah saiki trennya ora, wong sugih umrah wae.
Umroh niku umrah ya apa umrah. Mau sugih niku saiki trennya umrah karena haji sekarang 2042. Jadi daftar sekarang di Semarang ini itu intoe 2042. Kalau sekarang 2019 berarti inden berapa? 23 tahun yang akan datang. Maka solusinya terus kadang udah putus asa, nggak mau daftar haji, wis penting umroh. Sing wis haji ya umroh. Ini perlu saya sampaikan. Nanti buka di surah Al-Munafikun yang nomor 10, akhir sebelum 1. Ternyata kita besok itu kalau mau mati, itu orang pengen umroh, Pak. Rabbi laula akhartani ila ajarin qaribin fa asaddaqa wa akum minas sholihin. Saat kita nanti mau mati, kita itu ngerengek-ngerengek sama Allah. Ya Allah, tolong jangan kau cabut nyawaku sekarang ya Allah. Saya ingin hidup sebentar saja. Untuk apa? Fa asaddaqa, untuk sedekah. Biar saya menjadi orang yang soleh. Bukan untuk umroh. Enggak. Artinya jenengan wis umroh wis, haji wis. Gunakan rizki kita untuk yang lain, untuk sodako, bangun masjid, bangun musola, santren, umroh kita ngajak ke kiai-kiai sing kiri-kiri, takmir masjid, cocok kan? Jadi sengurung-urung itu, karena ini penting, perlu saya sampaikan. Saya sering ngomong begini di depan, terutama saya kalau diundang ceramah mau sugih-sugih, aku tak kendel-kendel gitu. Sesuk kira undang neh aku ora apa-apa. Ini karena penting. Kenapa kalau haji dan umroh itu kok orang masuk ning kono? Karena haji dan umroh fasilitas yang menikmati kita, ganjarannya yang menikmati juga kita. Tapi kalau sedekah nyuwun sewu, ganjarannya yang memiliki kita, tapi fasilitas itu siapa yang menggunakan? Orang lain. Contoh karpet nih, misalnya dulu ada orang yang sedekah karpet nih, wonge wis mati, tapi ganjarannya melu terus. Soalnya apa? Karpetnya jadi digunakan wong. Lah haji umroh ya wis pisan tok kuwi isone mung kondo-kondo karo alhamdulillah nganu hotelku ini cedak tower jam-jam wis pokoke ceritane enake sing nglakoni dhewe-dhewe liyane mung ngiler tok niku terutama sing haji plus itu ceritane kan inu-inu regane larang 3 kali lipat 4 kali lipat. Nah ini pertama yang ditulis niku sak umur sepisan iki nuduhno awakmu rasa bola-bali haji lan umroh niku kan kira-kira ngoten. Yang kedua perlu saya sampaikan, semua ibadah haji itu yang ada kata lillahi, semua ibadah ya bukan ibadah haji, semua ibadah yang ada dalam Al-Quran maupun hadis, yang ada kata-kata lillahnya itu hanya haji dan umroh, yang lain tidak ada. Contohnya, sholat, hakimus sholata wa atuz zakat, dirikan sholat dan sempurnakan zakat, tidak ada lillahnya. Apa nih? Zakat ya atuz zakat. Poso Ramadan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ibadah yang ada kata-kata lillahnya itu hanya haji dan umroh. Apa itu? Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umroh lillah. Terus walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Dan karena Allah. Mau haji dan umroh yang lain tidak ada. Artinya apa? Wong haji lan umroh ki kudu ngati-ngati niate noto niate aja ngasek salah niat. Maka di kitab ini disebutkan oleh Mbah Soleh Darat ning akhir zaman iku ana wong haji werna-werna niate. Siji, salatinuhum lin nazhah wa aghniyahum litijarah wa fuqarahum lil mas'alah wa qurrahum lisum'ah. Tegese tatkalane ana akhir zaman mongko metu menungso maring lunga haji patang werna. Lungone haji krana arah plesir bungai lan atine. Dadi orang-orang sing nganu pejabat-pejabat niku lungone ratu niku berarti pejabat niku hajine plesir. Biasane engko banding-bandingke aku mbiyen iki pas studi banding atau studi tour atau wisata ki hotele apik ora ngene iki. Iki jenenge haji banding-bandingke fasilitas. Nah, terus wong wa aghniya uhum litijarah. Sodagar lungone haji karena arah dagang. Dadi wong sugih-sugih jare Kanjeng Nabi diprediksi wong sugih iku nak haji karena dagang. Mangkat nggawa rokok pirang bal. Mulih nggawa siwak pirang karung. Didol meneh. Mangkat nggawa apa, nggawa mulih nggawa apa, didol. Orientasinya hanya apa? Dagang. Terus ana meneh wa fuqarahum lil mas'alah. Fakire lungone haji karena arah ngemis, golek sangu. Teng mriko kathah. Dulu tak kira sani mau dirazia mboten ya. Zaman riyen kan tesih wonten kan ya. Kadang wonten razia niku resik, ngono wis ora ono razia ya teko meneh. Padha kono kene penyakit ngono ki ya ono.
Di mana Jabal Rahmah itu saya melihat sendiri malah lucu. Ana wong iki nganggo klambi, tangane dilebokke. Nah, seolah-olah orang duwe tangan, gitu. Terus ana wong nyekel tangane. Ha iki lak tanganmu ngono. Wong nesu. Lho iki kan ora apa-apa to trik kok carane gampang ngomong. Lho iki kan ikhtiar golek duit. Jadi dia macak seolah-olah tidak punya tangan. Nah ini nggih ada. Nah iki wis diprediksi karo Kanjeng Nabi, sok banyak orang-orang di sana itu golek duit, golek sang. Ulama wa qurra'uhum lisum'ah. Wong pinter maca Qur'ane, wong ulamae krana sum'ah. Nah, iki hati-hati. Kiai, pembimbing. Nah, iki hati-hati iki termasuk disindir. Ben kayak terkenal lunga kaji bolak-balik. Wah, kayak iki neraka wis ora kodal kae. Wong wis kaji bolak-balik. Nak hajine sepisan haji fuad. Hajine ping 3 ha. Kaji ping 10 ya hadar yo. Ngantek nulisnya kesel. Nah, niki Kanjeng Nabi yo nyindir kita bahwa ana wong sing model ngono kuwi. Mane hati-hati ngatur niate supaya apa aja ngasek niate riya krana menungso ben diterkenal dek iku haji bolak-balik, umroh bolak-balik ndadekno hajine ora sah niate. Mungkin secara rukun hajine mungkin sah nggih, tapi persoalan ganjarane mangke malah ora entuk apa-apa wonten kersanipun Gusti Allah. Terus Mbah Yai Saleh Darat nggih nyindir niki. Ana wong haji riya, ora ikhlas. Niate krana akeh-akeh wong awam oleh lunga haji arep tuku serban, tuku sepatu utawa trompah. Lho niki. Dadi haji ki mung pengin nggawa serban, nggawa kethu putih, gitu. Mulih ki mau terus macake wong kaya haji ngono ora diundang Pak Kaji. Napa-napa. Kira ini guyu-guyu ngono ki ya termasuk wa min ayatihi, tanda-tanda hajine mung pengin diundang kaji. Sak desa jenengan selamat ana 5. Delalah sing kaji siji tok. Lah iku undangan tahlil dhek delalah mung selamat padha liyan. Lho niki ra mangkat kok. Ngomongnya ngene, alah iki paling undangane salah alamat. Wong aku wis kaji kok ora no. Hane, kudune yo ha titik selamat. Nah ini barangnya berarti dalam rangka ben diundang kaji. Iki disindir oleh Mbah Saleh Darat. Dadi wong kajine mung pengin golek apa mau tuku serban. Ana cerita saka kiai apa santri Mbah Maimun. Santri kan umumnya kon nggawa kethu ireng ngeten. Suatu ketika yang cerita Gus Bahan nggawa santri kok nggawa kethu putih. Iku diseneni Mbah Maimun ini. Lele kowe iki cah cilik-cilik do nggawa kethu putih. Kowe nyaingi wong desa-desa lho. Wong desa-desa nggawa kethu putih adol sawah. Adol sawah iso haji ki nganggo kethu putih. Lah kowe iki modal 5.000 kethu putih. Akhirnya santri-santri niku di kan gawa tetep kethu napa? Kethune ireng mboten kethu putih. Soale ben ora menyakiti hati wong desa-desa sing oleh kajimu adol sawah. Adol sawah adol gendom kuwi ngantek iso nggawa kethu putih. Kula nate pengalaman niku pas teng Telogosari. Kula pas butuh sepeda motor teng puskesmas. Tukang parkir niku nganu napa? Tangklet kula pas go sepeda motor nyopot helm. Nah kan ana kopi ae. Niku tukang parkire tangklet ngeten. Mas, kowe kok nggawa kethu ngono kuwi wis mbok pikir apa urung? Iki ana wong tuwa iki takone aneh. Aku nggo kethu putih kan jero helm. Ngono ki takone sodok sengau. Mas, kowe nggo kethu ngene wis mbok pikir apa urung? Wonten apa, Mbah? Lho ngono ki wis kaji burung. Alhamdulillah Mbah, kula sampun. Oh ya wis. Lho tibake sing diceritain Mbah Maimun ning kene ya ono suwe. Dadi apa namanya wong nggo kethu kaji kuwi kudu wis kaji. Nah urung kuwi carane mesake sing mau sing do adol gendom mau adol sawah. Masya Allah. Jadi niki pertama yang diperhatikan oleh Mbah Saleh Darat masalah motivasi nggih, masalah niat sing tenanan oleh niat yaiku lillahi ta'ala. Terus Mbah Saleh Darat nyeritakno tentang teng Makkah niku ana namanya Maqam Mustajab ya. Maqam Mustajab niki werni-werni teng mriku. Termasuk nyeritakno kubur-kubur para nabi sing ndek wingi niku teng PCNU niku ya. Lah niki teng mriki diceritakno. Makome para nabi niku tibake antara makom Ibrahim sampai teng Hijr Ismail niku isine nabi-nabi kabeh, termasuk Nabi Ibrahim kusune di jero kono niku. Niku ya ora usah dibongkar. Malah tidak-tidak. Niku berarti nak tenan berarti kan tidak-tidak niku malah.
Niki nak teng kitab niki ngoten ceritane. Nah, terus nyeritakno Hajar Aswad niki perkara sing ora iso madharati, ora iso manfaati. Hanya karena Rasulullah niku pernah mencium Hajar Aswad, mulane kita melu-melu mencium Hajar Aswad. Niku kan Sayyidina Umar bin Khattab nggih ingkang marah-marah. Kowe Hajar Aswad, aku ngerti nak kowe iki watu. Kowe ora iso ngeki manfaat, ora iso ngeki madharat. Ning krana Kanjeng Nabi pernah ngambung awakmu, aku yo ngambung awakmu. Kan diceritakan niku batu mulia dari surga. Jare niku mbiyen asale putih. Ireng itu gara-gara kakean dosane wong do nemplek niku. Berarti ireng niku warnane dosa. Rene cah ireng-ireng kakean dosa. Apa ngono? Niku nak tak urut-urut kok ya sodo masuk akal, sodo ora niku. Wallahu alam nih. Tapi yang jelas niku jenengane Hajar Aswad. Terus persoalan sangu, persoalan sangu niku nggih sodok ditekankan oleh Mbah Soleh Darat bahwa wong haji niku memang kudu duwe sangu tenan sampai masalah wong nak arep pengin badalno haji. Niku ya kudu nyangoni. Lah saniki nyuwun sewu, mangke sekalian perlu dijelaskan ya. Wong badalke haji niku kudune kan ya nyangoni sak ongkose sak sangune ya. Sing leres sak ngoten nang kitab-kitab salaf. Sekarang mboten prakteknya itu dan bahkan rawan penipuan. Badal-badal haji itu hanya kadang 10 juta, kadang 5 juta. Ono sing pas hamin sekian itu banting harga. Pertanyaannya, apakah betul-betul dilakukan? Padahal yang namanya wukuf di Arafah itu kan tidak bisa diwakili. Al-Hajju Arafah. Apa mungkin wong sisi nglakoni wong limo? Nah, ini kan pertanyaan. Nah, niki teng kitab Mbah Soleh Darat sangat-sangat ditekankan nak misale ana wong mati nggih, dhek jane pas urip niku sugih. Monggo pas mati niku wau bondo tinggalane wajib kanggo ngajekno. Lah nak sing afdol niku ya ndaftarke engko sak apa syukurane ya sak sangune ngoten nanggung kabeh. Lah saniki mboten, trene niku mboten. Yai jenengan anu, mangke nggih nganu badale nak tumbas badal pinten? Wis gampang 10 juta. Pertanyaannya, di 10 juta niki tekan apa ora? Ngoten. Apa mau cuma diumrohke tok? Niki yang menjadi kemarin kita termasuk jadi napa? Asilah teng apa Basul Masail PWNU wingi teng Demak niku termasuk niku yang dipertanyakan karena rawan penipuan. Setengah bulan yang lalu saya ketemu orang yang kerjanya di Jeddah. Dia juga termasuk punya pekerjaan yang kadang-kadang badali. Konon hari ini itu sudah tidak bisa namanya haji koboi. Haji koboi itu artinya dia tidak punya tempat mukim, dia tidak, itu sekarang sangat-sangat sulit. Terus orang kalau pengen haji itu nanti di checklist di nganunya, apa namanya, paspornya, dan dia nanti bisa haji lagi tidak Pak, 5 tahun atau 10 tahun, bukan yang orang sana loh, yang orang TKW 5 tahun atau berapa itu. Sekarang sulit, tidak seperti dulu lagi. Terus dia mempertanyakan, terus saya tanya gini, Kang lah berapa nominal izinnya itu? Kalau dirupiahkan sekitar 32 juta. Ini resmi. Nah pertanyaannya, iki nak njur dilakoni ini, nak ono wong Indonesia transfer hanya 10 juta atau bahkan 5 juta, iku piye Kang? Menurut saya pasti itu penipuan, dia bilang gitu. Nah terus yang dilakoni apa? Hanya umroh saja. Terus persoalan sertifikat tinggal print out selesai. Nah, jawabannya begitu ya. Saya dapat informasi valid dari orang yang kerjanya di Jeddah sudah 15 tahun. Dia juga melu-melu ngono. Sekarang kondisinya seperti itu. Nah, maka kemarin sempat bahas di Basul Masail PWNU berkaitan dengan badal haji jadi itu. Nah, ini saya tekankan bahwa Mbah Soleh Darat wanti-wanti masalah badal haji itu ya harus sesuai dengan ujrohnya. Bayari UNH piro, nggo sangune piro, ya kayake wong mangkat ke haji ngoten. Nah, sapa sing iso mangkat ke ya tentu orang yang sudah haji. Kemudian persoalan manasik ini hampir sama. Beliau hampir sama. Memang kitab ini lebih menekankan sisi batiniyahnya orang haji ya. Dari sisi batiniyah. Termasuk orang itu takabur. Nah, ini yang penting. Harus tawadhu lillah, tawakal, zuhud, sabar, ridho, ngakeh-ngakeh sedekah, ngakeh-ngakeh ibadah, ojo akeh-akehan caturan. Catur niku omongan, ngobrol lahan. Nah, saniki mboten ngobrol, chattingan. Nah,
Nah, biar nak ngomong kan nggawa cangkem. Nah, niki nak ngomong niku nggawa tangan, nggawa tangan. Al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Nah, niki pun terjadi ya. Wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari ini aku bungkam mulut kalian dan tangan-tangan kalian akan berbicara dan kaki menjadi saksi. Dan saat ini nunggu memang leres. Kalau ngomong tidak pakai mulut. Sekarang kalau ngomong pakai tangan. WA grup niku 24 jam niku. Nang HP ini kula yo ana 40 grup apa piro. Nah, misalnya tiga suara cetang ora ono rampunge. Mulane HP ini kula ora tau tak gawe anu, nggih, silent. Persis cangkem. Omong kowe ngono. Wong jam 2 malam niku tesih mengetik kok. Nah, kula mlebu omah jam 1 bengi tulisannya sedang mengetik. Ya Allah. Lho iki turune kapan ngoten. Nah, maka tidak boleh takabur. Ada yang kalau kita baca di kamus Bakka ya buku Bakka. Jadi Mekah itu kalau di Quran itu kan dikatakan dengan Bakkah ya. Inna awwala baiti wudi alinnasi lalladzi bi Bakkata. Bakkah. Bakkah itu artinya menghinakan. Bisa menundukkan. Sapa sing kemakine Mekah maka dia akan dihinakan. Sapa sing takabur kemakine maka akan dihinakan oleh Allah, ditundukkan dengan caranya Allah. Mulane wong ora kena sombong ning kono. Sombong sithik wae langsung dilek karo Gusti Allah. Sing mesti ora mung ning kono tok, ning kene wae ra entuk sombong. Kan ngoten. Cuman ning kono kuwi peringatannya lebih dahsyat. Wong kok kemaki sithik wis langsung ana walake. Nah, Nabi Khidir, Nabi Ilyas itu setiap subuh Jumat salat jamaah. Nah, tadi para wali kumpul teng mriku teng Makkah. Kemudian ada adab ya, adab kanggo wong ziarah ning Mekah ning Madinah. Niku sing perlu disampaikan. Selama ini mungkin adabe wong-wong niku lali. Nak ziarah teng makame Kanjeng Nabi sing disalami mung muluk Kanjeng Nabi tok. Nah, niki Mbah Saleh Darat niku ngilingno. Awamu nak rono kuwi salame aja mung salam karo Kanjeng Nabi tok. Masuk teng pasar ya Kanjeng Nabi ngucap assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Nabi Allah, assalamualaikum ya Amin Allah, assalamualaikum ya Habib Allah. Terus bariku geser katanya assalamualaikum ya khairul khalqillah. Alon-alon ojo seru-seru kelawan tata krama. Nyono setuhune Rasulullah iku pinarak ing kono. Dadi pas salam kita meyakini bahwa Rasulullah itu sedang di situ. Rasa banter-banter. Lan lamun sira den kirimi salam sangka kanca-kanca jenengan ngendikan assalamu alayka ya Rasulullah min fulan. Nah, misalnya jenengan Pak Kaji, Bu, mangke jenengan mriko kula titip salam kangge Kanjeng Nabi nggih. Jenengan jawab mangke teng mriko badhe salam kali Kanjeng Nabi assalamu alayka ya Rasulullah min jamaah kula wingi pas kula syukuran haji. Ya, ngoten mawon. Beres. Ora usah siji-siji ngelu sira ora apal pisan. Terus tuh. Bar niku tambahi melih nggih teng mriku wonten Sayyidina Abu Bakar ya assalamu alayka ya wazira Rasulillah assalamu alayka ya khalifatur Rasulillah uluk salam kalih sinten Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dilanjutaken kalih Sayyidina Umar ibnul Khattab assalamu alayka ya khalifatur Rasulillah Umar ibnul Khattab. Nah terus wonten munajat teng mriku napa niku ya Rasulullah matur ya Sayyidi ya Rasulullah kula sowan mriki ing panjenengan namung fardu muhung ziarah panjenengan dalem ngaturaken sedaya dosa kula. Ya Rasul saya datang ke sini membawa banyak dosaku. Ya Rasulullah saya datang ke sini membawa dosaku. Kula inggih rumaos selamine gesang kula dereng nglampahi syariat dalem. Kula teng mriki saya menyadari belum bisa melakukan syariatmu ya Rasul. Boten saged nglampahi perintah dalem. Kula nggih, saya menyadari belum bisa sepenuhnya melakukan perintahmu ya Rasulullah. Fardu kula nuwun ngapura ing panjenengan. Saya minta maaf ya Rasul, saya belum bisa melakukan syariatmu dengan sempurna. Maafkan saya ya Rasul, saya belum bisa menjalankan perintah-perintah yang telah kau kabarkan dalam Quran dan hadis. Nah, kira-kira ngoten. Iki napa namine adabe tiyang ziarah teng makame Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan nak pengin cepet iso haji, iki nak ijazah saking bapak kula, mangke maos surah Al-Hajj. Niku sing ayate ngeten, wa'adzin finnasi bil haji ya'tu karijalan wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik.
Surah Al-Hajj ayat 27 kalau nggak salah. Iku nak bengi bar tahajud diwaca ping 100. Nak bar salat diwaca ping 9 utawa ping 21. Penting ganjil. Wa adzin fin nasi bil haji ya'tu karijal wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amik. Teng kitab niki nggih diceritakno Mbah Saleh Darat niku sama kula cek teng tafsir nggih sami. Niku Nabi Ibrahim diperintah Allah kan napa ngundang tiang-tiang haji, terus akhirnya satu riwayat kemudian Nabi Ibrahim naik ke Jabal Abi Qubais, satu riwayat kemudian Nabi Ibrahim naik ke Makam Ibrahim, satu riwayat naik ke Sofa, terus kemudian mengundang-undang. Ana sing cerita tentang dhuwur Makam Ibrahim niku wae, sing apa watu sing damel renovasi Ka'bah. Niku iso munggah teng langit ngoten. Sret antara langit kali bumi munggah, terus Kanjeng Nabi Ibrahim ngendikan, "Ayyuhan nas, qad iftaradallahu 'alaikumul hajja fahajju." Menungso, Gusti Allah iku ngwajibno awakmu kon haji. Monggo haji yo kabeh. Lah niku wong-wong niku nang tafsir Al-Qurtubi niku diceritakno kalian Ibnu Abbas, semua makhluk ning donya niki hatta jamadat hingga perkara sing atos, watu, gunung kabeh jawab labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika lak innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sapa sing jawab sepisan insyaallah iso haji sepisan. Sapa sing jawab ping pindho insyaallah iso haji ping pindho. Sapa sing jawab bola-bali insyaallah iso haji bola-bali apa meneh dadi pembimbing niku insyaallah. Terus pasti kabul. Tapi insya Allah, kalau yakin, kalau wis tak lakoni, niki tak lakoni. Saya pas pengen haji itu habis nikah, saya nikah 2006, terus kalau matur kare abah, Pak, kalau pengen haji, kalau diparingi donga, terus kalau dijaya niki wau, wis ngakeh-ngakeh talbiyah karo ayat niki wau. Pertama diseneni, mujo cilik pengen haji, tak jawab, haji kan ibadah fisik Pak, makin nak tua malah mesake makin. Tawaf sa'i niku rekoso kabeh niku nak tuwa malah menggeh-menggeh. Oh ya wis, niku tak praktek. Wis terus maca terus karo bayangke ngene. Bayangke kita tawaf, bayangke kita lempar jumroh. Insyaallah cepet tekan kono. Kalian maca napa wau talbiyah. Nak macane talbiyah semangat insyaallah cepet tekan kono. Bi qudratillah, dengan kekuasaan Allah. Nak Gusti Allah ngersake akeh dalane. Ora ana perkara sing ora mungkin. Wonten tiang Gunung Pati niku teng ngene kula ijaya niki wau. Dia duwe tanah niku didol ora payu-payu. Didol niku 20 juta wis mentok ora ana sing payu. Bar dilakoni iki ndelelahi ana wong goblok niku 50 jutaan. Langsung payu niku kanggo daftar haji wong loro. Padahal niku umume mentok 30 juta. Lah iki iso payu 50 juta. Nah niku ana goblok. Sing wong goblok. Mboten, turune ngeten. Yang beli itu pilih. Iki ngono ya, tanahmu arep mbok dol harga haji ya? Nggih. Oh ya wis tak tuku 50 juta. Dia gitu. Dadi ketoknya karo nulung. Nah, ya muqallibal qulub. Sing ngolah malekno ati kan Gusti Allah. Alhamdulillah wong sugih ki mau gelem nulungi. Urusane Gusti Allah, ngoten. Wong Gusti Allah arep ngrasake jenengan haji ora kurang dalan. Nah, terus nek iso manakipan. Nak manakipan kuwi sedekahe pitik sak judu, warnane putih, lanange putih, wedoke putih. Gawe sedekah. Insyaallah setahun iku gul. Nek ora haji umrah, ngono dalane. Aku iso ngomong ini soalnya wis tak lakoni dan hasil maksud 1 tahun bisa akhirnya beli tiket 2, terus berangkat 2008 kepanggih Yai Hadur niku. Anak kula umur setahun kan, kula tilar niku. Mun mekaten saking kawula mangke saged diterasaken kalih Pak Yai Hadur, dan nanti insyaallah kita diskusi juga ada diskusi maksimal jam 11 lah kita habis ini nanti terus khutbah. Ngapunten Kang Kathah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah ma ba'd. Hingga kula mulyakaken panjenenganipun Gus Dr. Kiai Haji Namu Zaidin, panjenenganipun Haji Nur Fuad,
saha para rawuh jalisin jalisat. Kalau kita mendengar apa yang disampaikan oleh Mas Haji Fuad dan Gus Inam, ini menggambarkan betapa kitab Kiai Soleh Darat ini luar biasa. Memang demikian. Jadi haji itu satu ibadah yang punya poin sangat sempurna. Poinnya, ini poin menurut saya. Karena haji itu sudah dijelaskan bentuknya, poin-poin ibadahnya, juga poin berikutnya haji itu telah ditentukan tempatnya. Dan yang ketiga, haji itu ditentukan pula waktunya. Ini tidak ada pada ibadah lain selain haji. Wis ngono kuwi tata carane, ya wis ning kono kuwi nggone, ya wis ning kono kuwi wektune, sampun. Wis ngono kuwi. Jadi kalau ada orang haji kok di Masjid Agung itu baru latihan. Itu baru latihan. Apa meneh saiki san haji ini latihan, belum haji. Di haji itu jelas bentuknya dan jelas tempatnya, jelas waktunya. Sehingga berkumpullah sekian juta jamaah, konon yang resmi itu antara 3 juta orang, itu resmi. Belum haji Romli ini banyak lagi, rombongan liar banyak lagi. Itu haji Romli, haji rombongan liar banyak lagi. Nah, sehingga orang mengatakan haji itu perlu fisik yang kuat. Betul, sangat betul. Akan tapi itu bukan satu-satunya. Ilmu tentang haji juga diperlukan. Akhlak tentang haji juga diperlukan. Orang kalau cuma tenaga saja, tidak ada ilmunya, yang menguntak untuk kurang mudeng karepe. Mbuh ning ndi. Kadang-kadang tawaf ping 3 ndang rampung, mergo koncone melu rampung. Saya pernah bertemu dengan nun sewu ibu-ibu, logatnya logat ibu kota, bukan logat Semarang. Kemudian dia bergabung sama jamaah saya. Waktu itu saya sudah 3 putaran. Dia bergabung, dia hanya 2 atau 3 orang begitu, 4 orang lihatnya. Itu ibu bergabung, Pak saya gabung Pak, ya monggo gabung tawaf, bla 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 bla. Karena saya ini sudah 3 tawafan, maka saya selesai ke-7, dia baru selesai yang ke berapa nih Bu? Saya kurang lah, saya kurang 4 baru 4. Saya terus keluar, dia ikut keluar sama saya. Loh Bu, sama masih kurang lagi Bu, tambah 3 lagi Bu. Loh apa tidak boleh Pak? Ya tidak boleh, terus saya dulu sampai sana. Lah tidak apa-apa lah, Tuhan Maha tahu loh. Ini gimana ini kok semak Tuhan Maha tahu, ya bener Tuhan Maha tahu, tapi kan orang ngono kuwi carane, aturane. Tuhan Maha Pengampun. Lah dari Maha Pengampun. Wis Maha tahu, Maha Pengampun, rasa salat jan wae. Nah, itu perlu ilmu. Kemudian banyak. Ono sing kadang malah kakek ilmu ya ono. Punjul ngilmune iku, ngarang karepe dhewe. Saya itu punya jamaah. Ketika saya itu sampai di Mekah, itu dia tuh langsung mohon maaf sama saya. Pak, saya mohon maaf sekali Pak. Ini orangnya juga kelihatannya dosen juga itu. Mohon maaf Pak. Lenten apa? Kula niku dhisik sampean bimbing manasik niku kula mboten tau ngrungokke. Lho, kok tau ngrungokke napa sampean iki? Ngono to. Lho tak delok kok sampean kok ning ngarepanku kok mantuk-mantuk. Ya mungkin nyenengke sampean kok. Sampean ben seneng aku mantuk-mantuk. Oh, ngono. Lah ora tau ngrungokke blas nganti sekian kali manasik ndak ora mudeng blas, Pak. Lho kok iso? Mergo awet awal sudah ndak mudeng. Di awal sudah tidak mudeng, ngantek ramu ya tetap tidak mudeng itu. Nah, akhirnya dia tawaf sa'i sama saya, kemudian terus bergabung di jamaah saya.
Tapi gayane iki sa'i niku medal, Pak. Sa'i medal sama. Medal kan wis iso to nggih. Wis tak dudu nggone iki lho kene sofa marwah sono pun medal. Kula enteni kula rampung ora teko-teko gedeng ndi to. Pun suwi nek kula tenguk-tenguk niku datang kerenggosan. Saman kapan rampung, Pak? Aku wis mau rampung. Lah saman aku terus rampung kok. Saya lho kok suwi temen. Lho, yo ora suwi aku langsung rampung metu kene kok. Sik mau saimu piye? Mau kan saka sofa to Pak, saman Pak. Heeh, sofa marwah terus sofa to Pak. Heeh. Lah iki aku tak rampunge ping 7, Pak. Sofa marwah sofa, semar sofa ping 7. Apik kowe. Berarti ki saimu punjul kowe. 14. Ki kepinteran iki. Ping 14. Kowe kakean saimu. Lah nek ngene piye umpama terus ngesuk rasa sai piye? Wis sai kabeh ya ora kena. Mosok kreditan ya ora kena. Nah, ini tanpa ilmu atau mungkin kepunjulan ilmu itu. Nah, ini punya ilmu. Kemudian tadi ada akhlak juga. Apa akhlak itu? Bagaimana kita merasakan haji. Banyak orang yang hanya mengerjakan haji, tapi tidak merasakan haji. Saya sering sampaikan kepada jamaah siapa saja kalau saya ketemu atau mungkin sama orang, haji ki yo dilakoni sing apik tapi dirasakno. Lah ngrasake haji satu angel niki memang ya. Angel. Niki nek mboten ati ditata sing apik, niku mboten saged tak haji niku. Malah ketika situasi yang sangat sulit dia ngangluh-ngangluh ora karo-karuan. Ya Allah Gusti, ya haji kok rekoso ning ngene lah, muga-muga anak-anak putu ora ketekan kene lah rekoso ngene. Lho iki dungane malah salah sisane. Iki piye ngene iki. Tapi kalau hati tertata, situasi apapun mesti diterima dengan baik. Mbuh susuan, mbuh kepanasan dia terima dengan baik. Maka talbiyah yang disampaikan oleh Pak Dr. Inam Zain tadi itu sebetulnya punya nilai unik itu, nilai plus dari niat yang lain. Kalau kita ini wudu bagaimana nawaitul wudu'a, sholat ya usolli. Haji umrah tidak hanya itu, ada labbaik Allahumma umratan. Labbaik ini kesediaan ya, menerima perintah tanpa harus ma'kul bil ibadah. Tidak harus melihat itu ibadah, tidak usah, bukan sebenarnya lakoni. Kalau orang tawaf itu dadi ibadah niku makul ten akal nampa. Mergo ya kudu madhepe jelas, ngoten nggih. Mubengi ya jelas, kudu wudu, napa kudu suci, hadas gede hadas cilik, kudu ora niku dadi ibadah member kaya salat member. Lho saiki iki lho nguntak-untuk tok kok ibadah. Saiki niku nguntak-untuk tok. Ngalor ngidul, ngalor mbek ngobrol, mbek selfie. Saiki langsung haji selfie. Masya Allah, kula ante mumet to kayak haji niku. Haji kok haji selfie kabeh iki piye ngene iki. Niku Indonesia sah juga hajinya. Sah juga. Ya ndak membatalkan sa'i. Itu yang cuma untak-untuk itu walaupun tidak suci sekalipun itu diperbolehkan. Itu rukun min arkanilah haji. Rukun haji yang harus dikerjakan. Lagi ini kan sudah dibantah. Mosok untak-untuk kok ibadah apa mangkat ndak boleh, harus dikerjakan. Balangi jumrah niku lho cumplang-plumplang niku napa to mbalangi jumrah mawon. Niku karo kentut ya entuk insyaallah nggih. Nggih karo mbledheh modele ketok ya ora apa-apa, mboten apa-apa. Sah balangi sah. Kok ngibadah itu dikerjakan nek ora kena denda wedhus niku pripun? Lah melaksanakan perintah yang gayanya seperti ini itu talbiyah. Mboten mung nawe tapi talbiyah. Siap melaksanakan perintah, mbuh perintah iki apa sing penting tak lakoni ngoten. Wis padha karo awake dipun biasa talbiyah. Niku nek ana bangju, lampu abang mesti kan nggih mandeg. Napa kok mandeg? Mergo biasane ngarepe ki akeh sing lewat kan ngoten gantian to nggih. Tapi nek bengi jam-jam 1:30 lampune abang ngarepe ana apa-apa niku mandeg apa mlaku penake niku. Kan enak tek mandeg to nggih. Lah mandeg itu talbiyah itu. Jadi ngapa kok mandeg? Ya mbuh kok supaya ngakon mandeg ku mandeg kok geger lho niku talbiyah. Di talbiyah itu ndak usah mikir macam-macam, sing penting perintah dilakoni. Karena dalam haji itu banyak hal yang memang seperti itu gitu, seperti itu. Yang coba pun wukuf dan Arafah.
niku rukun paling gede haji. Wis lah Mbak ning Mekah napa niku wis purna tapi nek wukuf kok ora dilakoni bar kabeh hajine. Bar. Niku napa namung tenguk-tenguk tok. Lho nggih tenguk-tenguk tok. Dene kok apa Kang Fuad kuluping 1000 kan ya mergo nganggur ning kono. Tur memang itu seperti itu ajarannya dari Mbah Soleh seperti itu, Bang seperti itu. Coba kalau kita praktekkan di masjid sini kan tak kober ping 1000. Nah, tapi kan memang situasi longgar. Bagus sekali itu. Dan setiap saya itu memimpin doa di wukuf Arafah itu saya selalu jamaah itu menangis. Jamaah menangis. Nangis do buku-buku. Saya dengarkan nangis kabeh. Aku tak koni kuwi ngopo do nangis mau. Ya anu Pak, jenenge wukuf iki piye rasanya kok gimana gitu Pak. Terus sing ngetok ten kula. Lah sampean kurang nangis Pak mau Pak. Lah aku biasa ndonga ning kene. Ngono yo kok berdakoke. Lah sampean kurang nangis Pak. Lah aku biasa ndonga ning kene aku nangis kowe iki masalah kok tegas. Nah aku nangis kan mah coba mangke. Loh. Jadi ini kemudian akhlak ini perlu. Akhlak itu hati. Ketika orang itu berhaji sudah ada fikih syar'annya, kemudian ada hatinya, qalbiyannya itu sudah ada, insya Allah luar biasa. Sehingga orangnya haji itu kalau mau berangkatnya sudah seneng ning ati itu moto ngesuk mangkat syukur noto ngibadahi noto niate noto tawakale hajine nggih seneng nggih susuan nggih seneng panas nggih seneng ndak ada yang tak seneng kabeh niku insyaallah min alamatil qabul ditampa kula maca hikam ngoten dadi nek kapan tondo tananing ibadah ditampa niku yen kapan arepe ngibadah niku seneng atine terus ngibadahi niku nggih seneng arepe niku pun seneng ngibadah nggih seneng. Tapi seneng kuwi ora kudu seneng-seneng. Nek seneng niku sing berperan ati, nek seneng ku nafsu pun beda malih. Nah, beda malih ngoten ya. Seneng ati, nek seneng apa nafsu. Nah, inilah yang kemudian saya melihat di bukunya Kiai Saleh Daud As-Samaroni ini luar biasa lengkap. Pas sekali dengan keadaan yang harus kita lakukan di Mekah. Ini pas sekali. Tadi kalau disampaikan masih relevankah Kiai Soleh ini dengan kondisi sekarang ini? Itu justru lebih relevan. Nggih. Karena apa? Karena godaan orang haji zaman dulu dengan sekarang itu agak berbeda. Banyak sekarang. Di sini ana godaan selfie ora ana. Jadi godaane berno-berno. Dhisik haji niku arep blonjo ngoten nggih mikir-mikir ngoten. Mikir ora kok sakniki, sakniki haji niku masyaallah sak jangkan niku toko macam-macam. Dadi wong niku angger bareng mulai saka haram ten hotel iku mlaku rak dikluk ndangak, ndelok tas, ndelok tasbih, ndangak tekan omah ndangak. Engko mangkat yo ndangak meneh ndangak kok apik-apik yo. Mergo kuwi gantung sak dalan-dalan. Mula kadang-kadang ketok ngger wong mulih haji kok sengaja ndangak ki bae isih tau nyawang toko ngono. Haji ndangak jenengan. Lho niku godaannya besar sekarang. Seperti itu kelihatannya. Sehingga sajian Kiai Soleh ini lebih relevan dengan kondisi sekarang ini. Karena apa? Buku ini nyata-nyata mengedepankan ruh, mengedepankan jiwa, qalbi. Kita banyak melihat di dalam buku ini ada contoh dikatakan di depan ini, di pembukaan aja lah, tidak sakit nanti. Nah, iki ono cerita atau hajinya orang bodoh berhaji tanpa ilmu tidak diterima oleh Allah. Mergo salah kabeh kaji niku wae, salah kabeh. Kesel tapi ora ada gunane. Loh, sing menaik terus tetapi hanya karena besarnya kemuliaan dan ampunan Allah lah haji orang itu dapat diterima. Masya Allah, ini kan apa? Karena faktor lillahi tadi itu. Kiai Enam sudah menyebutkan ada lillahi ala nas, ada atimul hajjah wal umrah lillah. Begitu haji itu betul-betul lillah, betul-betul dalam hati.
Artinya di samping secara amaliyah dia harus kita selesaikan dengan baik. Hati mendukung. Nah, sehingga dengan dengan hati ini haji kita akan berkualitas. Tidak banyak buku-buku manasik yang seringkas ini dan sepadat isinya ini. Kula nggih pun sok-sok mboten pun bolak-balik beberapa buku saya baca. Nggih biasanya namung fiqhiyan mawon. Di manasik secara fiqhi mawon nggih. Wis ya mubang-mubang ngoten nggih, pun. Ten mriki mboten banyak hal yang memang harus melibatkan hati. Itulah yang saya sampaikan bahwa ibadah itu ora mung tenaga tok, haji niku ya ana ngene ya ana akhlake. Bahkan kalau kita haji itu di sini suruh membayangkan nggih. Kondisi-kondisi di Mekah, bahkan kon nyawang kon nangen-nangen kaya apa dhisik Nabi tawaf ning kene iki. Kan tambah nikmat nggih. Kaya apa dhisik Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Niku kon bayangke niku mboten akal niku ati niku sing bergerak. Nek akal rak mudeng alah rak mungkin watu kok sing munggah ki ngopo. Niku akal senenge bantah. Nggih, tapi kalau hati tidak bisa. Di akal itu kuwatul idrak, kekuatan menemukan sesuatu. Nek orang iso nemokke nggih, akale ra nyandak, betul. Tapi hati itu kuwatut takdzib wa tasdiq. Kuwatut tasdiq wa takdzib. Kekuatan untuk membenarkan yang benar dan menyalahkan yang salah. Jadi agar wong kok nggo akal tok nggih, haji niki mung wis pun ngoten niku. Tapi kalau punya hati akan sampai dalam. Tadi disebutkan bahwa Nabiullah Idris alaihissalam itu tiap tahun kalau haji jamaah tiap Jumat ini. Tiap subuhnya Jumat. Subuhnya Jumat di Masjidil Haram. Itu luar biasa. Dan beliau kalau berpisah, Nabi Ibrahim dan Ilyas itu selalu membaca kalimat yang sehingga baca Bismillahi masyaallah la yasuqul khaira illallah. Bismillahi masyaallah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi masyaallah ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi masyaallah la haula wala quwata illa billahil alil azim. Itu kalimah-kalimah yang dibaca oleh beliau berdua ketika mau berpisah. Ini sumbernya dari beberapa kitab, banyak Al-Bidayah, Wan-Nihayah juga ada, banyak tentang Khidir nanti akan temu itu. Jadi ini sumbernya luar biasa. Nah, oleh karena itu jamaah haji saya sering menganjurkan, ayo do khusus marang Nabi, di samping Nabi Ibrahim jelas nggih, Nabi Ibrahim Ismail, Nabi Ilyas, Nabi Khidir alaihi salam. Nah, saya dengan jamaah saya itu, nun saya Mas Fuad ini sudah paham betul, itu selalu istighosah baca itu saya baca. Dengan dimulai tentang khususnya pada Nabi Khidir, Nabi Ilyas, di samping juga Nabi Ibrahim, Nabi Ismail, Rasulullah pasti itu saya baca itu. Alhamdulillah karena fadl Allah juga, hampir tidak pernah ada masalah jamaah saya. Kemarin ada jamaah tahun 2017 itu ada 215 dari KPN Kota Semarang, kemudian tahun kemarin 180. Alhamdulillah semuanya, alhamdulillah nyaman-nyaman mawon, alhamdulillah. Ini semua fadl Allah dan dari berkahnya para aulia-aulia yang kita cantoli. Dadi wong haji iki aja mung bondo tok sing tapi wali dicantoli ngene. Mergo napa? Kumantile guru ten murid niku gumantung karo kumantile murid yang guru, ngoten. Nek jenengan kumantil karo Syekh Abdul Qadir, ya Syekh Abdul Qadir kumantil jenengan. Ana awake dhewe kumantil karo Nabi Khidir, Nabi Ilyas, nggih kumantil karo awake dhewe. Aja njake kumantile kono nek awake dhewe kumantil. Nuwun sewu. Banyak pondok-pondok pesantren besar, nggih, saatnya sampai ribuan. Tidak mungkin kiai itu akan kelas satu persatu pada saat tidak mungkin. Ribuan loh Pak, kan tidak mungkin. Tapi karena santri-santri itu kumandil sama gurunya,
Wis sing penting guru kabeh, santri kabeh, wis takoni kabeh. Pun mung ngoten tok niku, tapi santri kumandil karo guru walaupun guru ndak kenal satu persatu. Niku ya ono asare. Ono manfaate, ono barokahe. Menurut kadang-kadang kalau kita melihat ada alumni pesantren, guru besar, sing sok-sok ambek guru atau petok belas atau kadang-kadang. Tapi kan doanya guru dan kumandilnya hati santri pada guru itu jadi orang yang sukses sebagai kiai di rumah masing-masing. Nah, jadi dari sisi ini buku ini sangat-sangat luar biasa. Tadi dikatakan juga, saya belum pernah baca buku-buku manasik yang kemudian mengungkap masalah ojo duwe mantu anake kaji goblok. Niku ono niku barang kuwi. Ojo duwe mantu anake kaji goblok. Nah, utawa kaji goblok, wis kaji goblok. Kula niki wah iki luar biasa ini. Luar biasa. Kenapa demikian? Niki efek sampainya bapak iki mlegendo anake sing kena. Kan mriku niku. Misalkan kula meh bisa saya nggih karo bapakmu nduk, bapak kula kan niku falan wis kaji, mbon dan sik kaji piye? Mbon niku bapak kula ngawur kabeh kaji niku. Wah niki kudu mulai ngeper ngoten iki, mulai mikir ngoten iki. Nggih, karena apa? Ini dampaknya luar biasa. Haji umroh atau ihram itu ibadah yang harus selesai. Harus selesai. Beda dengan ibadah yang lain. Kalau sholat niku ora rampung, ora apa-apa, paling dosa tok. Dosa tok mawon. Poso, mokah, ora apa-apa, paling dosa nggih. Apa meneh ibu-ibu terus batalkan hal yang biasa toh nggih. Kan biasa tengah jalan ada tamu kemudian batal, ndak masalah. Tapi nek muni haji kok muni batal durung rampung niki efeknya ila yaumil qiyamah ngoten mawon. Wis terus mawon. Ora rampung-rampung. Contoh ngeten. Misalkan nggih ana wong umrah mon haji kesuwen gedhen. Kan padha wataknya. Ana wong umrah wis niat nawaitul umrata labbaik Allahumma umratan. Pun siap kabeh sepaken bener kabeh, pun bener kabeh, niate bener, mikote bener kabeh. Terus tawaf bla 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 bener tawaf bener ngantos ping 7 ternyata tawaf yang ketiga ngentut rampung tawaf ping 7 sa'i nggih sa'i rampung cukur nah tahallul pakai pakaian bebas nek pun pakaian bebas niki boleh berbuat apa saja. Mau menikah juga boleh, menikahkan juga boleh. Padahal waktu itu tawafe batal. Nek tawafe batal berarti saine ora sah. Nek saine ora sah berarti cukure ora kanggo. Nek cukur ora kanggo berarti durung rampung ihram lho. Nek durung rampung ihram ora entuk nikahno. Orang itu nikah, dapat repot ini. Buat kandakake, terus kumpul bojo bolak-balik. Padahal sak kumpulan wedhus siji mamane. No unta, ini sing unta bilang. Angger sak kumpulan unta meneh. Ngono iki piye jajal wis. Dadi nek napa nek haji itu sebelum tahun awal kan unta. Nek tahun awal niku mangke wedhus nggih. Tapi secara umum ini ana dendone ngoten lho, ana dendone. Secara umum minimal iku wedhus, dendone iku wedhus. Dadi wong sing wis mungguhe rampung umrohe, wis pakaian bebas, terus kadang-kadang golek kamar-kamar barokah, ngoten nggih. Niku jebule isih tahallul, isih ihram. Karena belum selesai. Lah ngene iki terus piye ngono ki lho. Terus anake engko dadi anak terus piye? Nek ya karo-karo kabeh. Kalau nikahnya ya hubungan suaminya sah sama niku hubungan suami istri. Cuma kan hukumnya haram, tidak boleh itu. Tetap suami istri, nggih, tapi haram. Nah, Allah mah tahu. Maha Pengampun. Nah, ini kan repot. Nah, itulah keunikan dari bukunya Kiai Soleh Darat ini. Luar biasa. Jadi bukan tidak relevan, cuma tambah relevan untuk sekarang ini. Karena apa?
hajine wong saiki godane ati tambah akeh. Nek dhisik niku godane wong wong umroh utawa wong haji atau wong sing lagi tawaf sa'i nggih paling panasen nggih banyu kudu maring niku Zam-zam nembe ngombe dhisik mah nimba mungkin ya saudara masih nimba mungkin waktu itu ya masih nimba. Orang kalau mau Zam-zam ke sumur nggih ya walaupun saya melihatnya belum banyak orang waktu itu nggih mungkin ndak terdesakan nih karena masih paling-paling ratusan ribu lah untuk waktu itu. Bahkan seluruh dunia pun belum sampai banyak lah. Masih kesempatan untuk ke Zam-zam masih sangat bisa. Tetapi sekarang kan godanya nggak mungkin itu. Kalau cuma mau Zam-zam nggak usah ke sumur sekarang itu. Di mana-mana ada Zam-zam itu. Ada. Wis arep ngombe arep ngusung nganti brengkut enten lho plastik gede sing kurang 5 kilo. Ngeten iki. Nyen tau ngono kan, Pak. Lha tau niku. Ngangsu niku saipun saged. Artinya kalau hal itu bukan godaan, tapi waktu itu sa'i Safa Marwah isih panas. Gitu nggih. Masjid isih panas. Niku luar biasa. Nah, justru ketika itu orang ke Allahnya kuat sekali. Nggih. Sekarang ini enak kabeh, sing ra enak apane ta? Enak kabeh. Ngantek hotel wis masuk hotel bintang sekarang ini. Betul itu sekarang itu sudah bintang semuanya. 1 bulan dimanja kita di sana. Dimanja betul. Tapi pun kula niku duwe jamaah. Niku wis entuk jatah hotel. Niku tendur, niku medun takon kula. Ngeten, "Wekmu sono anu, Pak, kamar, Pak." Ya isi ana susan sithik. Lah napa? Sampeyan kan ndur entuk jatah santo seneng kuncine barang ya wis. Lah kok mari apa? Wah, anu Pak, ora pas karo aku Pak. Lah ora pas. Lah aku HP ra karuan Pak. Di mlebu niku bingung ya niku. Ono TV ne, bingung iki. Apa kenapa niku ranjame niku BT Pak niku bingung. Akhirnya mudun apa? Kapin Pak. Lah kan malah enak toh. Ora ngono Pak. Lah nek tambah ongkosne piye lho. Dadi jaman iki wedi tambah ongkos menesangi apike. Nggih sange apike. Dan sekarang udah beberapa tahun yang lalu tidak boleh masak dalam kamar hotel kan tidak layak untuk memasak, tidak layak. Luar biasa. Lu mun penak kabeh sing angel iku apane? Sing angel noto hati. Noto hati. Dhisik mungkin haji Malaysia gitu. Mungkin bupe nang karpet. Wong kula tahun 1997 niku masih ngeten iki bikin juga masih seperti ini. Itu mungkin napa niku nek wae salat semangat untuk bangun nggih. Sakniki kadang mboten turu wis nganggo AC. Nah, niku ketok iki tangi abot banget niku. Dadi godane ati luwih akeh. Safa Marwah niki AC full AC. Arep ngombe pun sak nggon-nggon enten ten mriku niku. Nggih, mandeg sing mlayu ngombe pun angsal. Masyaallah, ora ana sing angel. Sing angel pun nata hati niku. Maka dengan demikian saya melihat kitab ini luar biasa kalau kita baca nggih. Jadi orang haji itu cara wong makme iku ora mangger mlebu bakso tok mboten, tapi merasakan nikmatnya napa? Sehingga ketika kita itu bisa merasakan nikmatnya ibadah, kita akan tumbuh rasa syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Nah, syukur ini yang kemudian kita bisa diberikan kekuatan untuk ibadah berikutnya karena syukur tadi itu. Nah, cuma persoalannya kadang-kadang tadi yang dikatakan Pak Inam tadi, mung pengen terkenal nganggo serban, ngoten nggih, tuku serban, tuku tasbih saja. Zamannya Ki Soleh Darat itu mungkin serban niku ten Mekah tok sing ngeten niku. Nggih, mungkin ngoten. Dadi wong haji pengen tuku napa? Serban. Lah saiki kok tuku serban di Mekah kesuwen. Kaduhan. Majete niku lho kebak. Sampeyan Pak golek kupluk sing nomor napa ngono kabeh niku. Nggih, kupluk kaji. Lho, kupluk kaji niku. Dulu Pak Desa itu kan kiai. Tempat saya itu ada namanya Gedung Ketoprak. Lah Gedung Ketoprak itu ada sing nonton Gedung Ketoprak itu kan kupluk putih. Niku iso Pak Desa diurung-urung sak kampung.
Kiai yuk nonton ketoprak, kaji nonton ketoprak. Lah Pak Dik ya si nonton ki sapa? Ngubengi sampean. Kan sak ngomong mah baru-baru Pak Dik saya waktu itu. Yang kali baru saya itu. Lu ki ngubengi sampean nonton ketoprak. Kok aku tuh? Ternyata itu ada anak yang pakai kupluk putih itu. Jadi itu ngerusak tatanan tuh. Lu saiki ora ngono, saiki kabeh putih kabeh. Coba nun sewu kalau kita al khidmat ya kupluk putih gitu. Apa kupluk putih? Sekarang semacam luar biasa lagi ngonten. Istighosah nuansa putih. Istighosah nuansa putih. Akhirnya pun ada satu istighosah wong kampung ten kampung niku putih kabeh, kupluk iki putih kabeh. Baris nata tak delok wah kaya kok mengkur. Kaya kok ngene kok iki mengkur. Kok tetep mengkur. Wah putih kabeh. Lho niku sakniki pun ngoten niku masyaallah nggih. Nah, zamannya beda Pak Enam nggih, beda sekali. Waktu itu kalau orang memang pakai surban, pakai apa, kupluk putih ya sudah kaji ngoten gampang. Sakniki pun mboten ngoten nggih, mboten ngoten. Nggih artis-artis pakai jubah pakai surban pun biasa. Ya sing kaji ya ono. Nah, demo iki malah wah wis niku malah kupluk putih kabeh niku. Niku masyaallah nggih. Ngoten nggih. Lah jadi kita itu kadang sok begitu, ibadah itu pikirannya aku nek ngomah dudang kaji. Ini kata Ali bin Abi Thalib, beliau mengatakan, kowe iki aja bangga karo ibadahmu. Kowe iki aja bangga ibadahmu. Sekarang tuh orang berbangga dengan ibadah. Ini dulu saya tampilan saya religius, asal ibadah, asal tahajud. Niku mboten ngoten nek cara napa niku Ali bin Abi Thalib. Kowe aja bangga karo ibadahmu. Kowe aja bahasane aja kemaki karo ibadahmu. Nek ibadahmu apik, syukura nyang Gusti Allah, ngoten. Nek ibadahmu ora apik, nyuwun ngapura nyang Gusti Allah. Ngoten rek niku. Luar biasa. Ini semua hati semua yang bergerak itu semua hati semua. Niki buku niki luar biasa nggih. Jadi akan menggugat hati kita untuk berbuat baik. Memang yang baik itu buku itu nek diwaca itu nyinggung perasaan itu bagus. Nek ora nyinggung wis percuma, nyinggung perasaan. Ini buku nyinggung perasaan kita. Nggih. Lho nek ora tersinggung berarti kan ora duwe akal. Tersinggung. Makanya Kiai Hamid Kajoran itu pernah ngendika sama Gus Bakoh. Gus Bakoh ngendika den saya. Kang, abah kula nanti kudu ngeten. Napa Gus? Ngene ngendikane. Wong ngibadah dadi ahli ibadah kuwi angel Bakoh. Nggih, Mbah. Tapi ana sing luwih angel meneh. Napa niku? Ora ngetokke yen ahli ibadah. Ahli ibadah tapi orang ngetokke yen ahli ibadah. Oh, ini kan sangat dalam nih kan. Nah, itu yang kemudian semuanya ada dalam hati. Kita kadang-kadang ibadah rame-rame niku Masya Allah ini. Kalau ketika hati itu kehilangan kekuatan, tidak ada apa-apanya itu. Kita harus ada hati yang kuat. Dan ibadah saapi apa hati kudu bisa apik. Kalau kita ngoten nggih, Mas Inam niki mangke nggih khotbah kabeh niki Mas nggih. Khotbah kabeh, khotbah jenenge wan tekan sore kula. Kula Jumat wan tekan sore. Nggih niki Jumatan pun ngoten nggih. Yang penting saya melihat bahwa buku ini sangat-sangat penting untuk kita. Sederhana, kecil, tapi menyentuh keperluan haji dalam sisi ibadah qalbiyahnya. Sehingga akan teramu dengan baik antara amaliyah badaniyah dan amaliyah qalbiyah. Kalau ini teramu dengan baik, itulah ibadah yang berkualitas. Ngaten yen pangapunten wallahul muwaffiq ila aqsam Allah barakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in. Haula min hamda syakirin hamdan dzakirin hamdan na'imin hamdan yufi ni'amahu wa mazidah. Allahumma ij'alna wa ahlana wa ibadana wa dzurriyyatina min ibadikas shalihin wa yahbidkal muttaqin. Allahumma ya muyassir kulli asiri yassir umur haji wal umrah wal ziyarah. Allahumma alimna fa nafa'il amdan dana. Allahumma
inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Mas Teguh. Ngeten iki nek waktunya longgar. Ini kan sesuai dengan jenengan. Kulo niki kok cepat yo aku nunggu. Nek cepat pun lega aku Lagi dari jenengan. Nah, ulah sing dalu siap mawon. dan jangan mudah melakukan si haji. Ini mengikuti seri soalnya kan hari Jumat Nanti gambar KPH ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya terus Nggih, terus nggih, Erlangga. Gus Ulin mau ke Undip ya, Gus Ulin. Ya, Bu. Ulin apa? Ulin apa? Nggih, terus kula Semarang memiri pengunduhan sebenarnya. Oh nggak tinggi. Ini mau ke Undip. Mas. Mau ke Oh, ada Undip. yang tahu. Enggak, kapan ada Bapak? Saya sudah tahu ada ngobrol di dalam apa. Apa ya?